Deputadu bankada opozisaun alerta ba governu kona-ba kondisaun estrada ne'ebé aat iha rejiaun balun iha territóriu nasionál. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada opozisaun Fretilin no KHUNTO kontinua hato'o preokupasaun ba Estadu kona-ba estrada balun ne'ebé aat iha rejiaun balun iha territóriu nasionál hodi fó impaktu ba komunidade sira-nia movimentu. Nune'e, durante intervensaun iha Parlamentu Nasionál iha Tersa ne'e, deputadu sira bolu atensaun ba ministériu kompetente hodi tau atensaun sériu ba situasaun hirak ne'e, tanba kondisaun hirak ne'e difikulta sirkulasaun sidadaun sira, liuliu atu alkansa servisu esensiál sira hanesan sentru saúde no merkadu. Ikus-ikus ne'e ita akompaña governu halo lansamentu estrada iha fatin-fatin. Konkretamente, estrada iha Hatulia B, ligasaun suku Urahu, Mauhubu, ba mai postu Hatulia B ne'e, ne'e problema boot. Ita haree vídeo sira ne'ebé mak espalla iha média sosiál ne'e, ema dehan boa tarde Ermera ne'e, ida vídeo ida be akompaña ne'e, vídeo ida mai husi Hatulia B, be ligasaun estrada be husi suku Urahu, Mauhubu mai Hatulia B ne'e. Tanba ne'e mak husu ba Ministériu Obras Públiku, karik lansamentu ida-ne'e seidauk bele realiza iha tempu badak karik, favór boot ida, bele haruka IGE para halo netik, normaliza estrada sira-ne'e para komunidade sira ne'ebé mak hela iha suku Urahu bele asesu mai iha postu, para sira bele asesu ba saúde, balu mós bele asesu ba merkadu, atu nune'e bele fa'an sira-nia sasán. Iha mós estrada ligasaun Maliana ba Bobonaro. Ne'e grave tebetebes, Señór Prezidente. Tanba ne'e maka governu iha hanoin para atu normaliza estrada sira-ne'e. Hanesan mós ligasaun husi Viqueque ba Uatlari, entaun Bobonaro, husi ligasaun Maliana ba Bobonaro, ligasaun Hatulia B ba iha suku Urahu, ida-ne'e mós importante para atu governu normaliza para ita-nia komunidade sira-ne'e bele bá-mai. Hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak. Iha semana pasada, atan ha'u halo viajen ida ba Rai-Luka, hodi halo kontaktu eleitorál no hala'o servisu partidáriu nian. Iha ne'e na kualidade hanesan deputadu, ha'u hatete, no ha'u fó hanoin ba governu, favór ida. Ukun an tinan 24, 25 anos em andamento, maibé estrada iha kota Viqueque laran ne'e sangat-sangat disayangkan. Rai-kuak mak barak tebes. Apalagi husi Viqueque ba Luka, Luka hodi hakat ba Dilor, ne'e la'ós furak, maibé estrada aat liu. Ne'ebé husu ba governu, favór ida tau matan. I nune'e mós estrada sira seluk ne'ebé dala barak ita foti iha ne'e, espesialmente rai Ermera, tama ba postu administrativu hirak ne'ebé ha'u lalika temi, ita hotu hatene, favór boot ida. Hadi'a bá. Ita bá halo lansamentu tiha, depois ita paradu hela. Ita-nia razaun, iha razaun ne'e favór esplika ba povu. To'o notísia ne'e fó sai, autoridade sira seidauk fó reasaun ofisiál ba preokupasaun hirak ne'e. Entretantu, komunidade sira kontinua hasoru difikuldade loroloron tanba kondisaun estrada ne'ebé aat no seidauk halo reabilitasaun. Mateus Romário, Adriano Verdial, GMN.